Tere! Meie oleme siis Tallinna Ülikooli tudengid. Õpime praegu eesti keele kirjanduse õpetaja erialal esimesel kursusel. Ja meid on siis täna siia palutud, et me räägiksime teile, kuidas me ise kasutame nutiseadmeid loengutes enda õppetöös. Kõigepealt tutvustuseks, et VOSK on siis see, millest me räägime natuke, et võtta oma seade kaasa. Ehk siis see, kuidas me saame enda seadmeid kasutada õppetöös. Minu üheks suureks abimeheks on see pisike telefon. Sellega ma saan kasutada sõnaraamatuid. Näiteks kui loengus on mõni tundmatu sõna minu jaoks või ma ei tea, kuidas mingit sõna käänata, siis ma võtan sõnaraamatu lahti ja vaatan, kuidas see käib. Teine funksioon on kindlasti see, et ma saan informatsiooni otsida. Ja seda siis nii loengus kui ka loenguvälisel ajal. Nii et see minu õppematerjal absoluutselt igal pool ja igal ajal. Ja kolmas funksioon, mis ma sinna panin endil kirja. Ja et ma saan vaadata erinevaid õppematerjale ja siin kohal on hästi suureks abiks VPS Office. See on selline Wordi-laadne app, kus ma siis saan vaadata erinevaid tekstifaile ja neid ka muuta. Ja olen toonud ka välja kaks plussi, mis minu arvates just nutitelefoni puhul on see, et on esiteks mul nagu nii kogu aeg igal pool kaasas. Nii et ma saan seda siis kasutada ka õppematerjalina igal pool. Ja teine suur pluss on see, et ma tunnen seda telefoni läbi ja lõhki. Mis on aga miinused? On see, et seal on hästi pisike ekraan ja väga raske on terviklik ülevaadet saada näiteks mingist tekstist. Või siis ka see, et seda teksti sinna sisse toksida. See tegelikult võtab päris palju aega. Ja üks miinus, mis veel on, et üks rakendus töötab ainult korraga. Et ei ole nii, et ma teen korraga lahti interneti ja kasutan siis ka seda VPS Office'it. Nii. Mina räägiksin siis tahvelarvutist. Me oleme ülikoolis hästi palju kasutanud tahvelarvuteid loengutes ja üks väga vajalik abivahend või programm on Padlet, mida me kasutanud oleme. Ja see näeb siis välja selline, et õppejõud on koostanud mingi sellise, annab meile lingi, on koostanud mingi ülesande ja siis igast iPadis saab siis sellele ligi ja kõik saavad täiendada ja oma märkmeid sinna kirjutada. Ja siis ongi kõik koos need erinevate õpilaste märkmed. Seda me oleme hästi palju kasutanud erinevates loengutes. Teiseks selliseks suureks abimeheks on olnud programm Simple Mind ja ka Mind Map. Simple Mindis oleme teinud mõistekaarte hästi palju ja kindlasti julgustan seda ka koolis rohkem kasutama, et tavalise traditsioonilise paperi peal mõistekaardi asemel siis, kui on võimalus iPad kasutada, siis seal on väga mugav teha neid mõistekaarte ja uusi märksõnu siis lisada. Olen seda ka tegelikult nutitelefonis kasutanud, aga seal on see palju väiksem ja natukene ebamugavam. Ja siis oleme ka loengus teinud iPadil selliseid teste, nagu Kahooti testid, et õppejõud siis lisab sinna küsimused ja siis kõikidest iPadides saab samaaegselt vastata. Ja seal saab siis nii pikemaid küsimusi teha, et saab trükkida sinna või siis lihtsalt ABC variantid. Ja Sokrativ oli ka sarnane rakendus, mida me proovinud oleme. Aga tahvelarvuteid oleme ka kasutanud Haridusinnovatsiooni keskuse prügiprojekti päeval. See on selline vahva üritus, kuhu saavad kõik koolid tegelikult tulla, kõik soovijad. Ja seal siis on lõimitud erinevad ained, näiteks loodusõpetus, eesti keel, ja siis on käeline tegevus ka tehakse näiteks erinevatest
erinevast prügist tehakse midagi kasulikku näiteks. Ja viimasel korral siis osalesime meie ka seal ja Triinu tegi seal eesti keele ülesannet, kus nad pidid eesti keele seletavast sõnaraamatust otsima vasteid jäätmele ja prügile ja erinevatele mõistetele prügiga seoses. Ja kõik tegevused toimuvad ikkagi ainult tahvelarvutis, et ei ole mitte mingisugust paberit ja pliiatsit, vaid täiesti uus lähenemine selles suhtes, et lastel on põnev, et saavad tahvelarvutiga kõike teha. Kõik on seal, et pilte vedada õigetesse kohtadesse erinevate programmidega möllata. Et selles suhtes on neil huvitav ja see projekt kindlasti, kui teil on endal õpilastega vaja mõni projekti päev korraldada, siis tulge sinna Haridusinnovatsioonikeskusesse prügiprojekti tegema, et see on lastel rohkem kui põnev, kindlasti. Ja siis meie ülesanne oli teha, andsime erinevad tooted, näiteks oli kilekotides tehtud vaip või ajalehtedes tehtud kinkekott ja mis meil seal veel oli? Vetsu paberi rullist need kinkepakendid. Ja siis nad saidki selle ühe toote ja pidid tegema selle kohta reklaami, kas siis telereklaami või sellise telefoni kõne, kus peab maha müüma siis selle toote või raadioreklaami. Ja need tulemused olid väga vahvad ja lastele endale ka meeldis, nagu me kuulnud oleme. Aga nüüd ma räägiksin siis natuke tahvelarvuti plussidest ja miinustest ka. Et pluss on see, et seal on hästi palju rakendusi. Me põhimõtteliselt lõputult saab ja iga päev tehakse neid juurde ja saab avastada ja see on hästi selline arenev valdkond. Ja väga suur pluss on see, et ta kaalub vähe võrreldes sülearvutiga. Pistad kotti ja seal ta on ja võtad kaasa, nii et ei ole vaja rasket laptopi kotti kaasas kanda. Aga miinuseks on siis see, et nagu ka Piret enne ütles, et see navigeerimine seal akende vahel, me just reedel loengus kogesime seda, et navigeerimine akende vahel on natukene keeruline, nagu ka nutitelefonis, ja arvutid selles mõttes see ikkagi päris ei asenda. Ja ka trükkimine on see, et vajab ikka natukene harjutamist esialgu, et need puutetundlik ekraan, seal võib natukene mööda minna see täht, et klaviatuuril on kindlam. Ja miinus on võib-olla ka see, et hästi paljudel rakendustel on täisversioonid tasulised. Et oleme ka ise sellele põrkunud, et vaatame, et väga vahva rakendus, aga paljusid funktsioone ei saa kasutada tasuta versioonis ja siis peab täisversiooni ostma. Minul jäeti siis sülearvutitest jutt, räägin teile. Mis võib-olla kõige suurem vahe on ülikooli ja tavalise üldhariduskooli vahel ongi see, et ülikoolis on sülearvuti täiesti imeloomulik asi. Et ei ole selliseid üliõpilasi väga palju, kellel ei oleks oma laptopi kaasas. Et muidugi leidub üliõpilasi, kes eelistavad siiski paberiga oma konspekti teha. Ja on muidugi sellised aineid, kus arvutis ongi asja keerulisem teha, aga sülearvuti on täiesti loomulik asi ülikoolis ja kõikidel kogu aeg kaasas. Kui meil Tallinna ülikoolis saab ka neid tahvelarvutid laenutada, siis sülearvuti on see asi, mis peab kõigil olemas olema ja ta on meil kogu aeg kaasas sellepärast, et tunnis loengus on sul hea vaadata, mingisugused slaidid endale ette panna ja samal ajal sa saad ka teksti luua, et teksti kirjutamiseks on sülearvuti kindlasti parem variant kui tahvelarvuti, et kui sul on vaja midagi kirja panna just nimelt. Võid selle panna sinna, jah. Nagu ma ütlesin, et on siis teksti koostamisel täiesti asendamatu.
Ja tahvelarvutiga on tal kõige suurem erinevus siis see, et saab rööpselt erinevaid programme kasutada. Et kui tahvelarvutis on see, et sa teedki seda ühte mõistekaarti näiteks ja siis samal ajal tahaksid Google Docsist näiteks mingisugust dokumenti vaadata ja võib-olla vaadata, kas Facebookis ka midagi põnevat toimub, siis võib juhtuda, et tahvelarvuti lihtsalt jookseb kokku ja hangub ära. Et seda muidugi pruugi juhtuda, aga ta ei toimi väga hästi, kui hästi palju erinevaid programme on korraga lahti. Ja selle arvut muidugi on erinevaid, aga üldiselt on tüütu vedada teda. Sellepärast olen ka mina läinud tahvelarvuti peale üle, kui loengus ei ole vaja just väga aktiivselt kaasa kirjutada midagi. Ja muidugi kõikide tehnikatega tuleb see ka, et on kiusatus, on minna sul Facebooki või Instagrami või kuhu iganes. Et see kiusatus on kõikide nende tehnika asjadega olemas, aga samal ajal, nagu me oleme seal samas prügiprojektis näinud ka, et lapsed tegelikult teevad huviga neid ülesanded, mida neile antakse nii sülearvutis kui tahvelarvutis. Et sülearvutit oskavad ju kõik peaaegu kasutada, aga tahvelarvutis on teistsugused süsteemid, kuidas neid asju lahendada, kuidas teha screenshoti ja kuidas kinni panna, kuidas tagasi minna. Et see on selles suhtes, et mitte ainult ei ole seal need kiusatused, vaid tahvelarvuti ja sülearvutiga mõlemaga saab nagu suurepäraselt arendavaid mänge teha. Ja need appid on tegelikult, neid on ju päris palju. Ja mis ma võib-olla siis selle sülearvuti juurde lõpetuseks ütleksin, et ei ole hirmsamat asja ühel õpilasel, kui olla klassis, kus õpetaja on täiesti tehnika võõras. Et see on eemale tõukav isegi mingil määral, et kui õppejõud näiteks ei tea isegi, kus asub sülearvuti aku, miks ta tööle ei lähe, kui tal juhet taga ei ole, et see kõik tekitab sellise tunde, et mida sa üldse maailmast siis tead, kui sa sedagi ei tea. Et no nii on, et võib ju teha näo, et jah, ta võib olla doktor, aga kui ta ei tea, kuhu käib toite juhe, siis ma ei tea nagu, ma ei ole veendunud. Et see on üks asi, mida mina tahaks kõigile kõrva taha panna, et tasub olla siiski asjadega kursis ja mitte eemale tõrjuda, et see tehnika on kindlasti suures osas positiivne, et need kiusatusi on muidugi palju, aga tasub asjale pigem positiivse pilguga vaadata ja ma usun, et lapsed arvavad seda sama, et mis me seal õpetuseks olemegi pannud, et see digipädevus hakkaks aastas rohkem arenema, selleks ongi vaja neile näidata eeskuju, et kui ise oled ajas maha jäänud ja ei teagi, kuidas PowerPointi esitlust teha, siis on natuke raske ka oodata, et seda, et su lapsed või õpilased oleksid kuidagi väga digipädevad. Kindlasti on väga arendavad need kõik tehnilised vahendid ka iseseisvuse suhtes, et nad muutuvad iseseisvamaks õpilased, nad saavad aru, kus nad midagi leida võivad, nad oskavad paremini infot leida ja seda ise teha, mitte õpetaja ei pea neile kõik ette andma, et minu meelest tasub arendada seda suunda, et mitte kõik õpilaste eest ära teha, vaid lasta neil ise avastada. Ja kindlasti teeb erinevate seadmete vahend kasutamine tunnis ka koolielu palju vaheldusrikkamaks ja põnevamaks. Nagu me oleme seda ka ise loengutes kogenud, et ikka tekib selline väike elevus, kui jälle mingi tahvelarvutit saab kasutada seal ja midagi muud teha, kui lihtsalt konspekteerida, et kindlasti tasub proovida. Aitäh! Nii on võimalus küsida. No nii, muidugi. Suur aitäh, see oli väga huvitav. Aga mul on praktiline küsimus. Te õpite ülikoolis praegu. Et milline on umbes loengute või tundide osakaal, kus te saate infotehnoloogiat tunnis kasutada? Mitu protsenti sajast? Aitäh. Kas te mõtlete, et sülearvutid või kõiki asju kokku? 100%. Pole siia ma nii eriti kuskil keelatud olnud. Keelatud ei ole kindlasti kuskil, aga see oleneb see, kellel mis kaasas on ka. On selles mõttes pille.
ja selles suhtes, et on ju appid ka, eks ju, õppimisäpid, et saab telefonis mängida ja sellised asju ka, et alustamegi tundi sellega, et kõik mängivad selle mängu sealt lingist läbi, kes läheb telefoniga, kes tahvliga, kes ülearvutiga. Aga varianti on palju ja üldiselt ja hiikate vahendid loengutest ei puudu kunagi. Veel tähelepanekuid? Nii, vaata, veebivaatajad vist on praegu ka, on lihtsalt kuulamises. No nii, siin. Aha, et... Aha, üks väike soovitus õpetus teile siis, kuidas mitut rakendust kasutatud oli veebivaataja poolt siis. Aga kui nüüd rohkem küsimusi ei ole, ühesõnaga teid kuulates, noh, et kaaludes, et kas siis pigem tehnoloogiale jah, klassiruumis või pigem siis ei, siis tugev jah, ma saan aru, on ikka teie poolelt olemas, et aitäh Kaia, Triin, Piret, aplaus!